Jampui Hill theke Dharmanagar, Dharmanagar theke Karbook, gota rajyo tabuk choli tongo. Tini 16 tarik, 23 tarik Durga Puja. Tini 6 din ni pore Durga Puja wngnai. Durga Puja ni osani molok borok corona virus ni bagwi thik no serokom utsav, serokom uttap kwrwi. Kintu borok ni to samung tongnai nangnai bole. Osani molok, Hojagiri ni molok, Kali Puja ni molok, samung wngo. Tini samung kwrwi, gota rajyo hakar choli tongo. Sala takhurok bukhurok siring siring nogo achugwi tongwi man. Siring siring kunu mote nogo achugwi tongwi manya. Obo hai khe chathai kwrwi, samung kwrwi. Ja jot samani regani samungo obo bo bike bahini, lotpat bahini, ophorni attiyo swajon jati masa takhuk bukhuk, luttoras cholikha luttoras. Hai khe regalo luttoras, ja jot samanyo samung lagi porjonto lotpat sara ta kisu kwrwi. Obo hai khe chwng tini nukha, chwrai theke bura porjonto jonojibono ekebare mwnak sara kisu phano manani kwrwi. Acha sala takhurok bukhurok, je bwrwi bwsa, je chwla bwsa, je bwrwi bwsarokno sorkar torkhe lokkhe lekha pora khai tong, aboni bagwi bhata rwmani, o konna sontanni bhata porjonto tanwi mano. Konna sontan, je mohila, je bachchata, সে নিজের পায়ে দাঁড়াবে, সে বড় হবে, সে লেখাপড়া করবে, আত্মনির্ভরতা লাভ করবে, তার জন্য শিশু কন্যা সন্তানকে বামফ্রন্ট সরকার 16 বছর পর্যন্ত প্রায় সুদে আসলে 7 লক্ষ টাকার মতো সে টাকা পাবে। এই শিশু কন্যা টাকা পর্যন্ত যারা কেটে বন্ধ করে দেয়, তারা মানুষ? তারা মানবিক মুখ দেখে? তারা মানবিক মুখ দেখতে দেখা নাই। তার জন্য শিশু থেকে আজকে বৃদ্ধ পর্যন্ত আক্রান্ত। নিরাপত্তা, সমাজের নিরাপত্তাহীনতার মধ্যে ভুগতে হচ্ছে। বুড়া বুড়ি সঙ্গে ভাতা থেকে আরম্ভ করে হালকা চিনবে। Osani molok, bini bwswk phaiyane, hamjak phaiyane, sajak phaiyane, bhata manane, tongthokha, kisa misa, tongthok laiyane, chalai laiyane, bosor aswk, 49,272 jonani bura buri chwraini bhata tannai. Obo sorkar, sala takhurok bukhurok, maninai mano. Obo hai khe tabuk mwnak sara ta kisu phano kwrwi. Sudu obo simi ya, chakri bakri, sikla bakla, kuno tamo nai laba kwrwi. Bobisot ondhokar sara ta kisu phano kwrwi. Krishok shromik theke arombo khaiwi bebak tino tini biyang IPFT biyang tini jati hamkrai Tipraland se swnamnai, sorkar rajyo se swnamnai, tini sobcheye besi Tiprasano, Uttor Purbanchal no, gota rajyo no dhongso khainani bagwi je rajniti sorojontro khai tongo, tini tamoni bai kok kisa phano kwrwi. CAA chalu wngnai, ain wngkha, CAA chalu mane tamo wngnai, tamo wngnai, CAA chalu wngmani mane nini o jaga o ahai no se jaga kom, borok Bangla ha Tripura rajyo, jonosongkha ni anupatik hare Bharatborsho o onnotomo rajyo, oro borok tabuk hajar hajar lokho lokho borok, tamo nai Hindu hwnkhe phai mannai, Hindu hwnkhe habwi mannai, obo hai khe ain khe tini gota Uttor Purbanchal, gota rajyo ni o jagani borok rokno porjonto dhongso, tamo wansa, tamo Tiprasa bebak khe khinani nangnai bole. Mane nanai, sala takhurok bukhurok, biyang, ADC ni yago khomota rwnai, 50 ta ason khainai, 50 ta 100 ta khainai, 80 ta khainai, kok kwrwi. Kintu tini biyang thangkha, 14 September parliament achukha, kha khaimani, o parliament bill to one hwnwi, kintu biyang bill khobor no kwrwi, bill sokpaiya, karon IPFT, BJP, BJP ni je motobhab, jela porishod ni pokkhe ya, BJP ni je motadorsho, o Kokborok no ostonto bisil khainiya, BJP ni motadorsho wngkha Hindi, Hindu, Hindustan, bhasha kaisa chengnai, dhormo kaisa se wngnai, ain deso ain kaisa se wngnai. Tamni bagwi Tiprasani bagwi alada Sixth Schedule ain wngnai. Tamni bagwi Kokborok no ostom tong simanto bukto khainai. Kaje BJP khaiya, oboni bagwi bill tubuya. Aro jaga IPFT borok tamo nai thok rwi borok twi tongo, kok thaya saya. Tini hingka hingka kai Delhi khachuk laio, Tipraland ni bagwi, na ADC empowerment, tamna khomota ni bagwi, na Kokborok no ostom tong sini bagwi da Delhi khachuk lai, Delhi khachuk lai mani kha, bosta bosta kari kari, tamo nai rang tubunani nangani, seat sharing khaina nangani, money sharing khaina nangani, money sharing khaina hingka kai Delhi thangde, oboni bagwi Delhi thanglai tini, tamo nai Delhi ni phrok khaio kai, sawanai toisa, Tipraland mantwtwi tongkha hinwi sapai wanai takhurok bukhurok. Tai bwswk din thokai senai, tai bwswk din thokai senai, thokai jakmang, thokai jakmang. Tamnai, tini aswk jaga phaikha. Ohai phaiwi, tamnai, sorbonas khai tongkha takhurok bukhurok. Masa ya mani ya kok thaisa kwrwi, chakri bakri kok thaisa mani kwrwi, duktak chakri tangmani jaga bo, je manthai manya. 652 jona master tangkha, jekhane 202 jona manani kok, matro o jaga bahaino 95 jona. Ei corona virus ni bagwi nurse tangkha 50 jona, matro sat jona, tamni bagwi wngnani nai, IPFT bang thuitong, Upojati Kalyan Montri Bebohar Jamatia, Jishnu Debbarma, bang thuitong, bang thuitong sala takhurok bukhurok, nini manthai kwrwi. Ha? Doctor tangkha 24 jona, matro khoroktham Tiprasa, taise Tiprasani bagwi borok pho, khisulok rok. Ahai khaiwi, somosto digino biyang kok ye kok kwrwi kok khaiwi, Radhacharan Debbarma 10,000 wansana jaga rwna pho, chwng challenge khe saka, 10,000 ya, 10 jona ya, ek jona no rwmani phunukma kha kai, rajniti yakarnai, challenge khe kha, challenge yakarnani khomota kwrwi. Tini, ha montri MC Debbarma, tamoni bagwi, 33 jona borokno harinani bagwi tini gusona khainani nangkha. Ahai khaiwi asole thok bas sara tai kunu kwrwi. 299 ta nirbachoni protishruti kaisa protishruti palon to khaiya no khaiya. Je khaite tongmani Bamfront amolo je tongmani o ses khe tongbaikha. Lama ses, lama kwrwi. 25 bosor Bamfront ni amolo sala, bono passenger bwrwi chwla nokholaiwi, nwkhwrwi bai gari songwi lama par khainani nangkha. Nwng da nukha? Nwng da nukha? Tini obo nuknani nangkha. Bwsa phali chamani, nwng da nukha Bamfront ni 25 bosor amolo? Dadon ma chamani nwng da nukha? Dadon ya, o grim ya, bura buri jongni pension porjonto phali ma chalai tongkha tabuk. Boro tong. Kajei bhoyonkor akromon. Ei akromon saka tongwi takhurok bukhurok chwng nogo siring siring tongkha, aswk tong chuklak. Protibad, protirod, gorima tisanai. Abono no kirijago tabuk. IPFT, o BJP, meeting khaina naiya, misil khaina naiya, meeting misil khaiyawi ta atugwi borokni bwkhano romwi bondo khai manglak, borokni mokolno twi sumui thewi tamnai kana slamwi tongwi manglak. Nwng BJP ni neta, IPFT ni neta kana wngwi mano, Tripura rajyoni borok kana wnglak, Tripura rajyoni borok naharwi tongo, nai tongo, Tripura rajyoni nai nuguno tabuk. Riska chaloknai theke, thela chaloknai, tamnai o huk khainai theke armo khaiwi, sadharon kormochari tamnai, tangwi chanai theke armo khaiwi, khunju kai khna de. Tini borok rok tamo salai tong. Prottek borok 100 jonani bisingo 80-90 jona borok tini sai tongkha. O sorkar phai bebak no thokeka, chwng thokemani to thokeka no thokeka. Bebak thokejak. Thokai basni sorkar cholikha takhurok bukhurok. Kaje aboni bagwino tini protibad agami dino taibo chini loraino kotor khainani bagwi para para thangde, nogo nogo thangde, borok bai kok sade, kok sawi songothon taibo kwrak khaiwi chwng ADC nirbachon jemon wngnai, temni 2013-23, karon ei sorkarni ayu tai bisi kwrwi kha sikada. 60 mas sorkarni, ekta sorkarni ayu. 32 mas choli tongo, tai 28 mas, hingke vote ni 6 mas, 7 mas age samung tangwi manya, samung tangnai sorkar tai 1.5 bosor, 1.5 bosor tamo samung tangnai sala? 3 bosor se samung tangwi manya, 9 bosor kha siya khe 90 bosor bo siya, are sorkar 3 bosor kha siya samung tangwi manya, 1.5 bosor samung tangnai bo samung tangwi manya. Kaje o sorkarno utkhat sara borokni bachinani kono lama kwrwi. Aboni bagwi ei songram cholikha, o songramno bwskang taibo Agartala thangnani bagwi twma sikla, twma sikli, twma bura, twma burichwk, twma tangwi chanai, twma gari chaloknai, twma byabsayi, twma satro, somosto ongsoni borokno agugwi ma phailai sinai takhurok bukhurok. Tai siring siring khe nogo achugwi tai tongwi chukliya. O abono kobogwino bebakno teisa chobani hambai yapharwi ang ani kok samani oro pairwkha. Ani club dhonnobad, TMPTUF.